وصدورهم فقال من هؤلاء يا جبريل قال هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم وأتى على جحر صغير يخرج منه ثور عظيم فجعل الثور يريد أن يرجع من حيث خرج فلا يستطيع فقال ما هذا يا جبريل قال هذا الرجل من أمتك يتكلم بالكلمة العظيمة ثم يندم عليها فلا يستطيع أن يردها ومر بقوم dan melewati oleh Nabi kita dengan satu kaum. Nah, ini berarti Nabi kita masih di tengah perjalanan di atas burak bersama dengan malaikat Jibril dan malaikat Mikael. Macam-macam yang dilihat oleh Nabi kita di tengah jalan. Sebahagian sudah kita pelajari. Nah, hari ini kita mempelajari pulang sambungannya. Nabi kita melewati dengan satu kaum. Lahum azfarun. Mereka itu kaum mempunyai kuku-kuku min nuhasin daripada nuhas, daripada apa itu? Tembaga. Yakhmishuna biha wujuhahum. Jadi kukunya lain pada kuku biasa, logam. Curing-curing artinya nih lah, panjang-panjang kayak garpu. Nah, gesan apa itu? Yakhmishuna biha wujuhahum, mengarukot, mencakar. Dengan dia wujuhahum akan muka mereka sendiri. Sakalnya kamu hasa orang, jakanya kalain nanti ada apa? Ini muhasa orang nang dikarukot. Wasudurahum dan dada mereka. Jadi mulai di muha sampai ke dada. Nah, artinya to rabit. Dan kayak itulah gawian terus menerus dah. Ya, hancur muha tadi, hancur dada tadi. Itu tabulik pulang. Babayat tabulik napa? Karukot pulang, hancur pulang. Kadakawa menahan tangannya kadakawa. Ini siksaan-siksaan aja namanya. Nah, kalau kita perhatikanlah daripada kisah nang dilihat oleh Nabi ini, nah, itu lebih banyak nang menakutkannya daripada nang menyenangkannya. Karena memang ini peringatan penting gesan kita. Kan kalau nang menyenangkan itu hanya 2 buting rasanya itulah pertama Nabi kita melihat orang nang bakabon. Ya kalau lah babaya ditanam tumbuh langsung berbuah diputik dibakas tangkainya tadi keluar pulang buahnya tersebut. Kemudian nang kedua Nabi mencium bau harum dengan kubur Siti Masyidah ya Allah. Nang lainnya ada nang nyamannya nang dilihat tah. Termasuknya ini nah. Lalu Nabi kita seperti biasa betakun lawan Jibril faqala man haula ya Jibril. Maka berkata Rasulullah, siapa orang itu? Siapa mereka itu? Wahai Jibril. Qala, ujar Jibril berkata, haula'i, mereka itu alladzina ya'kuluna luhuman nas. Mereka itu adalah orang-orang yang memakan daging manusia. Wa yaqa'una fi a'radihim, dan menjatuhkan pada nama baik mereka itu. Apa maksudnya? Memakan daging manusia itu perumpamaan di dalam Al-Quran sabujurannya yaitu ghibah. Jadi di dalam Al-Quran itu disebutkan Allah maumpamakan orang nang menggibah memandir orang lain. Nang orangnya itu kada katuju dipandir masalah itu kita kisah-kisahkan ke lain. Itu disebut ghibah. Wala yaghtab ba'dukum ba'dah. Janganlah saling menggibah sebahagian kalian terhadap sebahagian yang lain. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Nah, itu perumpamaan Allah. Apakah kalian suka memakan mayat daripada saudaranya, daging daripada saudaranya yang sudah mati? Tentunya kalian benci.
Nah itu jadi perumpamaan orang nang gibah tadi itu diumpamakan dengan memakan daging saudaranya yang sudah mati. Wa yaqauna fi a'radihim, artinya dan mereka itu menjatuhkan pada nama baik mereka. Tujuannya adalah lain supaya nama baik orang itu rusak, jadi ketahuan. Asalnya orang hormat, lalu ampe hormat. Asalnya orang sayang, lalu ampe sayang. Gara-gara tahu kejahatan usak kalinya kayak itu aja nang ini nih. Nah, lalunya tujuannya tadi itu. Nah, jadi ini pelajaran juga gasan kita nih, pelajaran gasan kita nih. Ini salah satu daripada penyakit nang luar biasa mawabah. Nang hampir kadada orang nang selamat daripada penyakit ini hampir. Ada aja bila nyeludukan kan bepandir ada tuh nang tapandir. Dan kada tak ukur lagi kita nih, ini jakanya ada orangnya nih, jaka ada orangnya kira-kira katujuh jakahnya mendengar aku mengisahkan ini atau sahrikah. Itu kada tak pikirkan lagi, nang penting dikisahkan terus. Jadi itu harus diukur ini nih, diukur dahulu makalahan ini berat penyebab orang-orang kena bangkrut di akhirat. Karena sebenarnya setiap kita membicarakan orang itu hukumannya nang pertama-tama sebelum nang di sini tadi, yaitu kayaknya kita berurusan di padang mahsyar, yaitu kita akan membayar kerugian orang itu dengan pahala. Nah sampai kena habis pahala kita gara-gara memandir orang ini, nah lalu masuk ke dalam neraka. Lalu di dalam neraka, ya ini siksaannya pulang diulahkan kuku daripada tembaga kadata. Nah lalu kadanya disuruh lagi bang dipaksa, nah mengarukuti muha seorang lawan dada seorang sampai hancur. Dipanggil kayaknya aja oleh Allah Ta'ala tuh dua orang, nang saikung menggibah, nang saikung digibah. Dihadapakan. Nah ininya sudah menyambati ikam kayak ini sambatannya, ada catatannya lengkap. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ada terus setiap kita berpandir tadi di mana-mana kita dudukan sambil napakah gawian kita tah. Pandir siapakah? Itu ada aja catatannya tuh, dan karena di sidang itu berdasarkan catatan data. Jadi ada kisah aja nela sekadar dua orang nih karena di padang mahsyar itu dipanggil. Dan lalu dihadapkan nang ini nang tukang pandir, nang ini nang dipandir. Dan kada kawa pelengarna, kada kawa mahindar lagi atau tapak sama aku aja. Nah lalu ujar Allah Ta'ala, ikam berhak untuk mengambil pahala si ini. Nah kayak itu. Lalu ditapuni Allah Ta'ala, nah aku ambilakan jatuhan sabuting pahala paridoh. Artinya menggawi satu kewajiban kayak itu. Pahala sambahyang sekali atau pahala puasa sehari kayak itu. Nah ini pahalanya gasan ikam. Ridho lah ikam. Nah ini tambahan dari Allah tuh kayak itu kadang sekadar. Nah ini ambil gasan ikam kada. Imbanya diambil kan sabuting ditunjukkan lawannya. Ridho lah ikam hurupannya ini memandiri ikam tadi lawan si ano ini hurupan. Orang itu berhak untuk berucap kada ridho. Ulun kada puas ya Allah, itu terlalu berat bang pandirannya itu. Ini kasadi kita. Maka diambilakanlah oleh Allah lagi pahala faridhahnya, pahala kefarduannya tadi sabutin. Sampai inya berucap ulun ridha hanya Allah ampih maambilakan. Dan ada di dalam satu riwayat disebutkan sampai ada karena satu kasus itu sampai 70 fardu hanya inya raditu ya Allah. Sabatik kata-kata kita tuh aja 70 kali sambahyang kita dijurung lawan orang itu. Amun maka berapa ikung nang kita pandir, berapa kali pulang kita mangisan di sini kisah itu tadi juga, kayaknya kasih itu kisah itu pulang, kasih itu kisah itu pulang. Kan amunnya paham nang kayak itu dasar amsik alaika lisanaka. Jaga ilat, jaga muntung jan Nabi itu. Salah satu sahabat nang Anum lagi itulah Sayyidina Mu'adz bin Jabal nah. Itu nang disayangi Nabi itu ada nasihat cidin panjang nasihatnya tuh itu di akhir-akhirnya itu kesimpulan akhirnya aja oleh Rasulullah ujar Nabi amsik alaika lisanak nih ilat nih dijaga aja Nabi muntung dijaga ini kepala dari keseluruhan nang aku bicarakan
Itu kalau biasa belajar kitab Hidayatus Salikin misalnya tuh atau Minhajul Abidin nang Melayu tuh. Itu ada kisah tentang seluruh amal ibadah kita. Nah, itu setiap naik itu dirajia oleh malaikat di langit pertama, di langit kedua, langit ketiga sampai ke tujuh. Itu tuh ada kisah itu di akhir-akhirnya tuh kenapa kesimpulannya tuh napa wahai Rasulullah? Jar Nabi sambil menjulurakan ilat ditarik oleh Nabi. Amsik alaika hadza. Jaga ini aja yang paling utama tuh. Lidah. Dan di sinilah tadi penyebab kecelakaan orang Islam nih kebanyakan itu berasal dari lidah. Ayadkhulun nara. Ayu'adzabu ahaduna bisababil lisanihi. Apakah seseorang bisa ya Allah masuk wahai Rasulullah masuk neraka gara-gara lidah? Ujar Nabi, sakilat ka ummuka ya Mu'adz hal yakubbun nasa ala wujuhihim aw manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Ada paham bancakah kamu wahai Mu'adz? Tidak kebanyakan tadi maksudnya tuh adakah yang menyebabkan tersungkur? Ya, nah kalau kita baca di kitab apa ngaranna tuh Penawar Hati semalam dah. Seseorang terjerambab artinya atas mukanya kecuali hasil daripada buah daripada lidahnya. Artinya nang neraka tadi nang kebanyakan disiksa-siksa itu asal usulnya bermula daripada lidah. Kepala daripada seluruh anggota badan nang 7 kayak itu kalau lah 7 anggota kalau nang wajib dijaga napa kepala daripada ketujuhnya tuh lidah. Makanya seluruh anggota nang 7 itu aja saben besukan bepandir. Nang 6 bepandir, nang 1 dipandiri. Nang 6 itu tadi ya anggota, nang 6 nang 1 itu lidah. Jadi mata, telinga, parut, kemaluan, tangan, kaki. Nah tuh 6 itu bepandir. Cuma kita kada mendengar nang dipandirinya lidah. Wahai lidah, ini hari baru lagi hari ini jaga ikam baik-baik. Bilanya ikam bujur, kami barataan 4 bujur. Bilanya ikam salah, kami barataan 4 salah. Jika itu memadahi ilatnya. Anggota badan nang 7 artinya kami ini menggiring ikam bagus, kami barataan 4 bagus. Sama ikam sudah mulai luput aja gawian, kami barataan 4 luput. Untuk kepentingan lidah. Jadi hati-hati benar kita ini. Terutama ini salah satunya, salah satu daripada bahaya ghibah itu adalah memandir urang. Salah satu bahaya lidah yaitu ghibah kayak tata, menyambati urang dan mengisahkan. Makanya bilanya kita kada mengisahkan orang ini bahan kada tapi banyak ya kelak. Kada tapi kawal lawas bepandir satu mat habis bahan bilanya sudah kehabisan tu belaluan baca carian. Nah, makanya di antara pasan guru kita lanangnya kan nang kita ni berkumpulnya nang ianya membulik-buliki pelajaran guru kita. Pasan guru kita nang paling rancak diulang-ulang. Yang paling rancak diulang-ulang itu supaya kita mengurangi bagaul. Otomatis setiap mengurangi bagaul otomatis kurang bepandir. Itu aja kesimpulannya. Kalau bahasa guru tuh marotep aja sedikit gitu. Artinya tadi pandir tuh nang kayak pistol napakah pelurunya berhembur. Kayak sinapang orang berperang tet ya no eta. Maka bilanya habis pahala itu apa pula? Nah, pahalanya habis sudah nang menagih banyak aja lagi. Itulah dosa orang pulang. Sampai ridho juga pulang tuh. Nah, ini dosanya. Nah, saya ini dosa dia hendak kesini ridho lagi kan. Belum lagi nya bakal sedikitan untuk ambil. Ini hak orang itu tuh hak orang ini. Jadi Allah kadang model sawinang-winang dah. Ini saya ini di tahurannya ikam tarima sana enggak kada kayak itu tah. Ini nama baik orang bang. Jadi nang ampun nama ini nang menantuakan. Kadang hakimnya tuh kada. Dan ini kada ada standarnya ini karena kita sakit hati kita tuh apa sakit hati kita itu disambati orang macam-macam tuh. Ini hanya kisah nang ghibah. Ghibah itu definisinya daripada Rasulullah, zikruka akhaka bima yakrahu sadiqan. Menyebutkan engkau akan saudara engkau dengan yang inya benci dalam keadaan benar. Artinya nang kita pandir itu dasar bujuran.
Itulah nang disebut gibah. Adapun kada bujur itu ya kalau jar guru masih itu ngarannya mah ada jasiden. Itu kalau bahasa Arabnya buhtan itu lebih besar lagi, mampitnah kalau mungkin bahasa kita tuh lah nang kada ada bujur tuh dikisah-kisahkan. Makinnya kada tahu lagi tuh siapa itu tadi tuh itu berapa kali lipat gibah itu jadinya. Nang sakadar sangka-sangka bener aja tuh sudah kayak positif beritanya tuh padahal belum ada. Apalagi nang dipandir ini pulang kanan tulan nang lebih berbahaya lagi nang dipandir ini orang alim atau para penuntut ilmu itu lain tuh urusannya lawan sesama orang jahil sesama orang awam. Jadi ini hati-hati benar ini kesan kita aja Bang berataan supaya kita jaga nah supaya kita selamatan berataan nah. Apakah kena pandiran lah nang kada bujur pulang tak sangka-sangka bener aja kira-kira atau cuma diulah pasti lalu disambati dipandir mamanya berfitnah karena itu tah padahal orang nih urusan di bidang bakhadam lawan Rasulullah ngarannya orang-orang nang di bidang ilmu nang berkecimpung di majelis taklim tuh orang-orang nang bakhadam lawan Rasulullah orang nang mengajarnya nang mengajinya nang membantu dimanapun di dalam kegiatan majelis kah, nang baambar tikarnya, mengurus mic-nya, mengurus kameranya, mengurus parkirnya, mengurus cilingannya, mengurus warung amalnya ini beratan khadamnya Rasulullah. Lalu difitnah sampai napa apakah? Berat tak kena urusannya karena di akhirat tak. Anang seandainya bujur tadi tuh seandainya bujur tuh kekurangan tuh ya tuh kada boleh dipandir ya. Luhumul ulama sumumun qatilah. Dagingnya para ulama itu beracun. Itu artinya tuh bilangnya sampai terpandir para ulama orang penuntut ilmu alamat aja sudah tanda-tanda suul khatimah. Nauzubillah. Makan racun nanti kada nanti. Kisah Abdullah ibnul Mubarak ada pernah sidin ngata waktu sidin tawaf seorang tabi'in melalui Abdullah ibnul Mubarak atau tabi'in lah. Waktu sidin tawaf lalu ada orang ketujuh kulilingnya nenta imbai sidin tawaf tuh hingga Allahumma inni as'aluka husnul khatimah wa a'udzubika min su'il khatimah. Kare kayak itu aja bacaannya atau ada di bacaan lain sampai tuntung ya sudah sampai yang sunat tawaf nah diparaki sidin lalu sidin betakon apa tadi aja sidin maka ikan bacaan itu aja lain pada orang kada denang bacaan itu aja andi orang pelajarannya ada walaupun memang boleh aja Bang sunat aja Bang bacaan lalu berkisah aku ini bertiga badang sanak nah lalu bertiga badang sanak ini nang pertama kakakku panuhanya itu menjadi pelayan masjid lah kaum ataupun panitia masjid kayak itu tah. Itu aja siang malam gawiannya tapi ketika menjelang mati garing dan ketika sudah menjelang mati minta ambilkan Quran dan lalu diambilkan Quran di para kakan sekalinya kata-katanya nang ini saksiakan bahwa aku kafir dengan seluruh nang ada di dalam Quran ini lalu mati dan ucapannya kayak itu maka sedih berataan kami dan kemudian masyarakat dia meminta pulang untuk menggantikan jabatannya tadi kakakku nang kedua. Nah lalu kayak itulah kakak tadi itu terus bakhadam di masjid tadi itu melayani orang beribadat aja nang dilayani orang pengajian di masjid orang sembahyang orang macam-macam kegiatan seorang nang mau urus. Dan ketika sudah garing hendak meninggal sama minta ambilkan Quran juga sekalinya ucapan pun sama saksiakan nah aku kada percaya aku kafir dengan seluruh nang ada di dalam Quran ini lalu mati suul khatimah. Nah sekarang aku inilah nang terakhir ading nang pahalusnya masyarakat memaksa benar meminta aku menggantikan dua kakakku nang terdahulu. Masalah jabatan tadi kada apa-apa cuma aku takutan kalau berakhir sebagaimana dua kakakku juga. Ujar Abdullah ibnul Mubarak, aku yakin udah kada marga jadi kaum, kada marga jadi panitia masjid suul khatimah itu mesti ada dosa.
Dosa nang lain tuh nang menyebabkan suul khatimah napa garang dosanya tuh itu nang penting ikam perhatiakan. Nah, napa kejahatan artinya nang dosa nang biasa digawe oleh kakak pertama atau kakak kedua nang sudah meninggal tak. Ujar orang itu tadi kaduanya itu katuju benar sama penyakitnya itu katuju memandir orang tadi gibah. Kan mengaran seorang atau di masjid atau kita di majelis ini macam-macam ya kelakuan orang. Ini misal aja nih misalnya kayak hadam di sini nang tukang apa-apa kan. Kayaknya banyak tuntung begawian macam-macam dudukan. Kayaknya disambati orang tadi kamu lihat lah si anu tadi kayak ini ketawaan. Ini macam-macam ya kelakuan orang nah. Kayak itulah tadi kamu tahu melihat lah tadi si anu sambayang tadi. Macam-macam ya ada nang luput lah, ada nang lucu lah. Tapi aturannya kan usah memandir orang tadi ini biar hormati nih orang beribadat jika di masjid tadi sudah ada nang bagus, ada nang kurang bagus, ada nang pintar, ada nang kada tapi pintar, ada nang tahu adab, ada nang kurang adab macam-macam cuma kan usah dipandir-pandir. Sama aja juga kayaknya kita nang mengaji, nah kayaknya bulik mengaji di motor misalnya siapa-siapakah dipandir kamu tadi anu kayak ini tadi ada ini macam-macam yang dipandir tah. Misal benar aja panglah misal benar aja nih atau sopan jadi. Pokoknya jaga tadi lidah kita tah. Ini orang-orang nang berkecimpung di lingkungan ibadah di masjid, di majelis taklim, di pesantren gitu tah. Itu orang-orang mulia. Kayak itu aja sabujurnya itu orang-orang mulia jakanya kada mulia kada diberi Allah taufik hidayah untuk datang ke majelis taklim, baik jadi pendengarnya, jadi panitianya, jadi tukang baca akan kitabnya, jadi tukang kasidahnya dan seterusnya jakanya kada dimuliakan Allah taufik hidayah kadinya kawa bang. Mesti diberi khizlan ngarnya lalunan taufik itu dibiarkan Allah taala ini jadi penyanyi napakah jadi gandut. Itu sudah kehebatan disawir orang hebat benar pasti disitulah sudah ini kada dapat taufik hidayah. Jadi bandar narkoba, jadi perampok macam-macamnya. Orang-orang nang sudah orang-orang dimuliakan Allah ada pun kekurangan sarahakan lawan adanya beisian Allah taala nang Ar-Rahman Ar-Rahim. Ada hajanya beisian Nabi Rasulullah nang sifatnya napa azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim. Gasan apa kita mau urusin menjelik-jelikakan Tuhannya pangampun, nabinya beisian syafaat saling ganalan, apalagi sampai gurunya orang nang mulia juga di sisi Allah berhak memberi syafaat misalnya tuh akan apa kita maka umpatan menyambat ya. Jadi tadi kita baik sangka lah kayak itu lah ialah lawan orang lain tadi lalu jangan memandir-mandir amnya hendak juga dipaksa dipaling aja kita pandir nang baik-baiknya aja nang bagus-bagusnya aja seandainya ada orang itu masih sambilan lagi kada bagus sabuting kebaikan nang sabuting itulah menandak kita hiasi lidah kita. Ini kenapa maka jaka kayak Wini tadi tuh hingga dipilih piranya aja nang katuju dimuntung. Katuju menang baiknya kada hendak. Coba pikirkan kada normal ya kalau lah. Ini bepira maka piranya dijumbuti itu nang dimakan, nang baiknya kada hendak. Mudah kayak makanan tadi tuh ada nang bagus, ada nang buruk, makan nang buruk. Ayuhibbu ahadukum ayakula lahma akhihi maitan fakarihtum. Ada ayam panggang, ada ayam goreng, ada ayam sopnya, ayam aja macam-macam sudah nah. Belum daging. Ada mayat manusia buruk. Coba pikirkan tuh, nang mana nang kita pilih. Kadanya hakon pang, jakanya tuh mayat manusia, jakada hendak dimakan biar kada buruk tuh kita kada hendak makan manusia. Apalagi buruk pulang, mayat manusia buruk tuh paling berbau daripada seluruh bangkai. Nah ini pulang supaya kita sadar nih, mayat manusia tuh paling berbau daripada seluruh bangkai. Kita kada tahu benar, nyanda tahu tuh nang di dalam kubur tuh jadi dibongkar seminggu atau 10 hari, kenapa? Lebih bau daripada tikus buruk, lebih berbau daripada apa kalau kita binatang. Kenapa aja di antara penyebabnya tuh kalau secara zahir makanannya paling banyak macamnya. Ada nang kada banyak macamnya, tak kurang berbau sapi, rumput aja sama macam dah, tak kurang. Tapi bila nyata banyak tikus, kenapa maka tak berbau pada nang lain karena tikus macam-macam dimakan. Iwak kurang dimakan juga. Nyor dimakannya juga, nah pada banyak. Ada manusia bang banyak lagi, sama macam makanannya aja banyak benar bumbunya. Hanya bilanya buruk paling berbau.
Itu supaya ma'anuakan kita tadi jangan katuju memandir orang. Bertobat kayak itu aja dulu tuh lah, yang pertama kita bertobat. Ya kita ada ingat, namanya kita ingat nih lah. Pernah memandir orang, si anu nang kupandir nah. Itu amunnya kawa kan minta ampun, amunnya kawa syarat-syarat tobat tuh minta ampun. Aku minta maaf lah, aku minta ampun, aku dahulu menyambati ikam kayak ini di hadapan si anu. Aku minta halal minta itu. Cuma wajar biasanya ngalih bener nang kayak ini kada tahu ucap. Kada tahu ucap. Makanya tadi dijaga, nah akan datang aja kita jaga tah. Dalanya kada kawa itu banyak ujar Nabi minta akan ampun gasan orang itu. Jadi kita banyak yang meminta ampun. Ada juga tapi ada lagi seseorang jadi itu sabuteng dolang. Kafaratu man istaztabtahu man tahu yang alih nyanyian. Kafaratu man istagtabtahu antastaghfirullah. Kafarat terhadap orang yang engkau gibah adalah engkau meminta akan ampun bagi orang itu. Nah itu artinya. Jadi artinya kafaratnya minta akan ampun lawan orang itu sabuteng. Ada lagi seseorang tapi ini mimpi aja tuh lah, cuma ada apa-apa tuh lah, bagus saja walaupun kada jadi hukum. Ada orang mimpi Rasulullah, lalu bertakon tadi, wahai Rasulullah kayak apa ini supaya orang nang digibah supaya maksudnya dosa-dosa gibah nih kayak apa tobatnya kayak itu nah. Ujar Nabi baca akan Fatihah, baca akan ayat apa qul huwallahu ahad, baca akan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Bahasa kita apa? Fatihah 4 aja kita lah. Lalu hadiahkan lawan orang itu ujar Nabi. Jadi bagus saja tuh kita gabung keduanya tah. Misal kata kau minta ampun tah. Atau kayak itu nang pertama dulu mungkin kita minta ampun secara aja kata kau padahal tadi wajib dirinciakan. Cuma mungkin karena kada tahu ucap tadi kita minta ampun lah secara apa ngarannya, secara global aja atau beburung aja. Akulah minta maaf, minta ridha, minta ampun, minta halal. Kalau ada dosa lawan ikam tak pandir kah. Padahal bujuran kah. Cuma kadang nyota iya bahan ngaran muntong itu macam-macam atau ada pintangan harta atau napa kalah minta halal ntar sama-sama jenennya aku kayak itu juga. Nah sudah itu sapasal dahulu tuh. Nah kayaknya itu baca akan tadi Fatihah 4 niatakan gasan bukan gasan kita, tetapi supaya ditulisakan Allah di buku catatan orang itu sebagai tabusan kita pernah menggibahinya. Nah itu ditambahi tadi lawan kita minta ampun ya Allah ampuni dosa ulun dan dosa kawan ulun itu nasi anu itu nah karena ulun pernah menggibahinya. Nah kakak itu tobatnya dahulu tuh. Jadi yang pertama tobat, yang kedua sesudah itu jaga bujur-bujur. Jaga bujur-bujur lidah kita, jangan lagi ada keluar mengisahkan orang. Setiap kita hendak berpandir tentang orang itu harus dipasang dulu timbangan. Timbangannya tadi seandainya inya mendengar suka akadakah. Bila inya suka silahkan tarusan. Bila inya kada suka kira-kira aku kada tahu pang jam kada betakon suka atau kada, ukur diri seorang aja kau aja menangguh. Seandainya aku nang gawian gak itu lalu dipandir orang kemana-mana suka akadakah kau aja kita mau ukur perasaan orang itu kurang lebih aja lawan perasaan kita. Kan itu aja ukurannya tadi. Bilanya anggaran kada suka orang sudah jangan dipandir-pandir, cari bahan nang lain. Banyak aja lagi bahan nang jangan orang Islam nang dipandir. Barang kisah binatang kah dikisahkan. Kisahkan hendak mengibah juga digibah cacak kah digibah samut kah. Barang aja nang jangan manusia tah. Kada apa-apa itu. Cuma nang bagus tadi jangan tapi banyak bepandir juga sudah tuh, jangan tapi banyak bepandir kurangi bepandir, kurangi bergaul. Dahulu tuh kada sulit kita mengurangi bepandir kecuali mengurangi bergaul. Jadi dua macam itu bakawan tak. Rugi benar tuh kalau kita sampai karena tahu-tahu bangkrut di akhirat. Dan di antara penyebabnya itu tadi karena seluruh anggota badan kita ini kada dapat taufik. Kada dapat taufik tuarnya iya kenapa maka pina ibadat kada tagawi aja nih karena kapalanya ini nih belum bujur lagi nih, maka seluruh anggota badan yang lain kada umpat bujur.
Bila kepalanya bujur kan nang lain tak umpat bujur sudah. Itu tadi kisah wa marra biqaumin lahum adgharun min nuhasin yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum faqala man haula ya Jibril qala haula alladzina ya'kuluna luhuman nas wa yaqauna fi a'radihim. Lalu seterusnya yang kedua dilihat oleh Nabi kita wa ata ala hajarin. Ada salah. Wa ata ala juhrin, itu membacanya kalau itu jim dahulu. Lubang, kalau juhrun artinya lubang. Wa ata ala juhrin. Nabi kita datang atas sebuah lubang, artinya melewati sebuah lubang, maniat luang. Sagirin, luangnya halus. Yakhruju minhu saurun azimun. Keluar dari lubang nang halus itu saur. Saur itu hadangan atau sapi kalau kurang lebih aja tah. Hadangan kerbau. Gonal benar, sapinya gonal benar, limusin ngaranna. Maka keluar di luangnya halus saja. Nah, kakak ini aja nah luangnya. Maka halus sapi. Ajaib kalau lah keluar di situ. Nah, sekalinya minyak sudah tak keluar saya kemana jadi sapi gonal benar. Faja'ala thawru yuridu ayyarji'a min haitsu kharaja. Imbanya sudah keluar sapinya tadi genal benar sekali sapinya lalu bebulik sapi tadi hendak masuk pulang ke luang itu. Fala yastati'u, nyata benar kada kawal lagi. Ajaibnya oleh. Jangankan sapi oleh, kita manusia aja dah. Halus pada sapi. Kada usah kita manusia nang wayah ini nang lagi bayi aja tah. Keluar ya kalau lah. Kawal lah bebulik. Kada kawal. Padahal bayi ya nyerot tah. Bayi. Baratnya 4 kilo aja ya kalau lah, panjang sekitar 1,5 meter. Ya tuh kada kawal bebulik. Nah, ada ini tadi aneh juga ini tadi. Nabi melihat luang, lalu dari luang itu keluar sapi genal, itu sapinya hendak bebulik, sekalinya kada kawat. Faqala ma hadza ya Jibril. Lalu Nabi kita bertakun, apa ini wahai Jibril? Qala, ujar Jibril berkata, hadzal rajulu min ummatik. Ini adalah seorang laki-laki daripada umat engkau. Nah, maksudnya seseorang kayak itu aja tuh bisa aja kayak Nabi binian boleh juga atau lalakian boleh juga kayak itu cara memaham di Quran atau di hadis atau kadang-kadang disebut lalakian kayak itu. Cuma maksudnya umum aja tuh seseorang kayak itu kalau bahasa kita. Tapi bahasa Arab tuh kadang-kadang kayak itu kada rajul mar'ah lalakian binian kadang-kadang umum kata-katanya. Ada muannas muzakkar. Jadi ini seseorang laki-laki min ummatik yatakallamu bil kalimati. Dia berkata dengan satu kalimat. Al-azimati, yang kalimat itu adalah besar. Kalimatnya besar. Jadi kalimat itu kadang-kadang ada nang biasa-biasa aja, nang kadada artinya, tetapi kadang-kadang ada kalimat itu besar. Nah, besar. Sumayandamu alaiha, kemudian menyesal dia atas kalimat yang besar itu tadi. Artinya beta ucap tuh lalu menyesal. Fala yastati'u, maka tiada bisa, tiada sanggup dia ayyaruddaha. Maka tiada sanggup dia untuk mengembalikannya. Jadi kawalah kata-kata tuh bila sudah keluar di muntung, kawalah dibulikakan pulang, kada kawal lagi. Disitulah tadi timbul sesal. Jadi diumpamakan tadi luang nang halus tadi berarti nampak muntung. Sapi nang saling genalan tadi pang itu kata-kata nang keluar dari muntung kadang-kadang jauh lebih genal daripada muntungnya.
artinya nilai daripada makna atau arti daripada kata-kata itu tak bisa kan dari kata-kata itu sebagai contoh, misalnya lah sebagai contoh arti kata-kata besar itulah, besar itu bahayanya maksudnya itulah. Tetapi kadang-kadang besar manfaatnya bisa juga, cuma ini nang di sini nang menyesalnya tentunya nang ada baiknya. Ada seseorang bertakun lawan Rasulullah, ma akbarul kabair, lah ma akbarul kabair, apa sebesar-besar dosa besar. Jadi dosa nih ada dosa kecil, ada dosa besar. Di antara dosa besar itu nang panggenalnya napa? Kayak itu tuh lah. Napa kata-kata Nabi asyirku billah, ujar Nabi, nang dosa nang sebesar-besarnya itu adalah menyekutukan Allah. Lalu berkata lagi orang itu, kemudian apa? Nah, artinya nang nomor 2 napa? Sesudah itu termasuk nang sebesar-besar dosa besar. Ujar Nabi kita, uququl walidain, durhaka kepada kedua orang tua. Kemudian orang itu bertakun lagi, kemudian apa? Artinya nang ketiga apa? Wahai Rasulullah. Nah, asalnya fakana muttaqian, asalnya Nabi kita batalimboh lah. Summa jalasa, kemudian duduk Nabi kita lalu menjawab, ala wa syahadatuz zur, ala wa syahadatuz zur, ala wa syahadatuz zur, famadza la yukarriruha hatta qulna anna law annahu sakat. Lalu Nabi berkata, ketahuilah dosa besar yang sebesar-besarnya itu adalah saksi palsu. Saksi palsu. Saksi palsu, saksi palsu, terus diulang-ulang Nabi sampai sahabat maras melihat jaka Nabi ampih memandak aja kami paham aja sudah. Itu Nabi menekan-nekan benar itu tadata, itu dosa besar. Cuma maksudnya di sini apa itu? Saya ulang hendak memberi contoh aja tadi, salah satu contoh kata-kata nang kadang-kadang tadi kita anggap biasa aja, cuma itu besar urusannya. Kan jadi ini kurang lebih lawan nang tadi secara khusus napa nang tadi gibah. Tetapi sekarang ini secara umum gibah itu termasuk kalimatun azimatun juga, itu kata-kata besar, itu kita anggap biasa aja, padahal besar kada sakit kada hati orang nang kita pandir, sakit hatinya. Makanya kita kan hati orang Islam itu kada perkara kecil, itu perkara besar, lebih besar daripada meruntuh Ka'bah, kada gagampangan itu. Jadi amannya kita tahu itulah tadi itu bagiannya salah satunya gibah. Jadi nang kedua ini secara umum. Jadi nang pertama tadi nang dilihat Nabi itu secara khusus, yaitu orang-orang nang mencakar wajahnya dengan dadanya tadi, dengan kuku-kukunya nang terbuat daripada tembaga tadi, ataupun apa ngarannya bisa juga itu perunggu ngarannya, atau perunggu. Lalu nang kedua ini melihat napa dada sapi nang keluar dari luang nang halus dan kada kawa babulik. Penjelasan daripada kata-kata itu bila sudah keluar kada kawa dibulikakan lagi, dan berat ini pertanggungjawabannya karena di hadapan Allah. Makanya sebelum bapandir ditahan dahulu, ditimbang-timbang dahulu. Pandir kada. Nah, biasanya tahan pare jadi. Cuma kada bano tu belanya hendak langsung keluar, hendak langsung, kenapa? Maka kada ditahan, padahal diulahkan Allah panahannya 2 lapis. Dibanding lawan yang lain-lain tuh mata diulahkan salapis saja. Kalau pak mata, kalau bung mata nah, adapun lidah itu gigi, minyak ada bagi gigi lagi busi, 2 lapis, salapis sudah lawan bibir 2 lapis panahannya, artinya supaya jangan lakas keluar nih, namun ada 2 lapis pagarnya dahulu hanya tambusnya, hati-hati. Bahkan sebagian orang ada nang 3 lapis. Kenapa salapisnya cisingot kepanjangan? Nah itu mah ingat-ingat akan kita tuh supaya jaga ilat kita, nah, jangan sembarangan bapandir. Allah mengulahkan ilat nang utamanya gesan berzikir. Ini berzikir kulir, bacaan kulir, memandir orang maka kada mah ingat. Kaya nang seorang luar baiknya sudah tah, atau kaya nang seorang saling banyakan baisian stok pahala. Iya menyiapkan asa kasugihan tadi tuh apa hendak membagi-bagi lawan kakawanan. Jadi ku pandir-pandir kakawan mararan nya kasihan kawan, nah, tapi banyak berpahala. Ini kata-kata nang
besar-besar. Nah kadang-kadang itu kita kada sadar bahwa itu besar kata-kata itu tah. Nah, lalu kan sudah tahu ya tadi timbul sesal. Nah, seperti tadi memandir ulama, tadi itu siapa-siapa kan kada guru kita kada katuju ke situ, ya kada usah disambati macam-macam. Jangan sampai kecintaan kepada guru kita menyebabkan celaan kepada guru yang lain. Itu kalimat besar, jadi sudah biar aja. Orang lain tadi jangan dipandir, jangan dikomentarin apa-apa, no comment. Apalagi sampai nang kata-kata kasar lawan orang Islam. Makanya ini masuk aja nih, kan tadi gibah itu cuma sabuteng. Nang kalimatun azimah itu diantaranya bamamai, menyindir, menyinggung, macam-macam lah kita. Itu besar-besar aja di sisi Allah Ta'ala. Bahkan ada kan disebutkan itu di beberapa kitab lah, diantaranya enggak ada salah di penawar hati ada, nang ulun ingat benar tuh ada di penawar hati rasanya ada juga tuh di Hidayatus Salikin ada juga inna rajul la yatakallamu bil kalimati liyudhika bihi julasa'ahu fayahwi biha fi nari jahannam 70 kharifan. Ada seseorang ujar Nabi bapandir tujuannya sakadar balu lucu, cuma nya kada sadar bahwa itu kata-kata nang kada boleh diucapkan itu di dalam satu ayat yatakallamu bi kalimatin fi maksiatillah. Kata-kata nang diharamkan Allah diucapkan kada itu kada boleh memandir orang ka, menghinakan orang ka. Padahal tujuannya sakadar balu lucu liyudhika bihi julasa'ahu, untuk maulah kakawanan nang di sekelilingnya tatawaan. Nah, tetapi kada sadar kada bapilih ini bahannya malah nang lain nang dipandir lalu orang tatawaan tata si ampun diri kada ada di situ misalnya. Nah, karena hari kiamat disidang dengan sabuting dosa itu aja disiksaannya itu 70 tahun di dalam neraka jahanam. Belum dosa-dosa nang lain belum, sabuting itu aja. Maka berapa kali kan nang itu digawe itu kali aja bila sabuting 70 tahun di neraka jahanam berapa jadinya lawasnya di neraka. Walau misal akhirnya ke surga juga tuh kan rugi 70 tahun. Ulun memandang di dunia ini kan ada satu hukuman seberat apapun kan yang terberat membunuh. Ada hukuman membunuh 70 tahun. Ada itu tadi di neraka pulang 70 tahun. Cuma satu kata sabatik bahasa kita tah. Kan cumanya kada dipertimbangkan tadi ini boleh diucapkan kada. Kan itu sasalnya tadi tuh kayak itu tuh kayak mudah hendak bebulik tadi tuh cuma kan kawala membulikakan sudah talanjur tak ucap ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid, tidak terucap satu kata kecuali di sisinya ada malaikat raqib atid. Seluruh perbuatan kita atau seluruh perbuatan kita dicatat oleh raqib atid. Tetapi nang disebutkan Allah cuma ma yalfizu min qaulin, bukan ma yaf'alu min fi'lin, apa nang diperbuat daripada satu perbuatan akan dicatat kada. Kenapa maka dipadahkan Allah tidak terucap satu kata kecuali di sisinya ada raqib dan atid, supaya mengatakan bahwa nang paling penting kita perhatian daripada seluruh perbuatan adalah perkataan. Nang lain-lain dicatat juga kadang kada dicatat, cuma ketika Allah memandahkan itu mengingat-ingatkan kita bahwa pandir ini penting benar kita jaga. Pandiran kita itu sebenarnya adalah pandiran yang keluar di muntung kita ini adalah ukuran sabujurnya bagi orang yang paham, itu ukuran diri kita. Jadi ketika nang dipandir kita nih hingga nang kada baik aja tadi itu menyambati siapa-siapa kah bunyi kada ada nang baiknya manusia. Kula-kula seorang kada ada nang baiknya, jiran seorang kada ada nang baiknya, kakawanan mengaji kada ada nang baiknya. Itu menunjukkan kekotoran hati kita. Inya nang keluar di muntung itu adalah apa nang ada di dalam hati. Setiap nang keluar di muntung berasal dari dalam hati. Setiap orang nang hatinya kotor maka akan keluar nang kada baik terus di muntung. Jadi kada perlu lagi kita harus introspeksi diri tadi tuh. Jangan-jangan aku nang kada baik maka pindah luput berataan. Berataan orang pindah bau tahe aja. Kalau pindah disisingot seorang tahinya ini mantok batimpungas tadi di pinggir di batang tadi tah. Bayan naik dari sungai tadi aur kabauan bau tahi kan ke situ bau tahi. Sawarungan bau tahi. Pikirakan kalau pina disisingot seorang kuning. Ini maaf nang basisingot inilah.
Ujar guru lah, waktu aku jasidin di pemulaan naik haji jasidin. Lalu aku berdiri di muka kemah, nah waktu di Arafah melihat orang lalu lalang saling menyakan. Tak kumpul hari itu tuh di padang Arafah tuh. Mudahan jasidin dilihat akan Allah lawan aku nih saikung barang wali Allah Taala. Banyak benarnya mesti ada walinya kada saikung itu tah. Bahkan banyak walinya ada sedikit banyak. Lalu kayak itulah. Ada lawas dicekin baya aku bapak garitik di hati aja. Ada lalu orang Arab pakaian ihram juga. Muhanya muha Arab, jasin rambutnya rambut Arab, janggutnya janggut Arab, asli Arab. Lalu buat betalbiyah, labbaik Allahumma labbaik, semua orang baik-baik. Ya kayak itu bacaannya. Maka bahasa kita aja guru sesambungan. Itu aja diulang-ulangnya mulai jauh jadi mulai aku mendengar suaranya sampai hilang. Labbaik Allahumma labbaik, semua orang baik-baik. Labbaik Allahumma labbaik, semua orang baik-baik. Itu aja bacaannya. Bagus benar kata-katanya. Cuma ini kan usah dituruti kan inilah. Kalau pian naik haji juga itu juga dibaca. Jadi makanya nih harus tahu kisah itu napa, isi intisari daripada kisah itu napa kayak itu ta. Bukan malah jadi kita bacaannya, kada itu salah bacaannya. Nang bujur kayak nang kita pelajari juga labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata wal mulka la syarika lak. Tenang bujur. Ada itu tadi itu satu pelajaran tuh bagi orang nang alim, orang nang ilmu paham. Oh, ini pelajaran bukan hanya melihat wali Allah Taala, tetapi wali Allah Taala itu melajari lawan kita. Bahwa kayak itulah perhatian wali Allah Ta'ala. Karena hatinya baik, makanya memandang sabarataan orang baik. Seluruh kata-kata nang keluar daripada muntungnya pun nang baik-baik aja. Adapun ketika tadi sabarataan orang bau tahe, sekalinya seorang. Kayak itu tadi. Jadi orang baik kada ada lagi orang nang jahat, kada ada lagi jahat sangka lawan siapapun, kada ada lagi gibah lawan siapapun, menghormati lawan siapapun. Makanya kita ini dilajari di dalam Al-Qur'an itu waqulu lin nasi husna. Waqulu lin nasi husna. Napa artinya sih tah? Handap aja itu nah. Katakanlah kepada manusia nang baik-baik gitu lah. Coba kita halusin sedikit nah kita perhatian. Itu kata-katanya tuh kepada orang alim kah, kepada orang saleh kah, kepada orang beriman kah? Kada. Kepada manusia. Manusia. Wa qulu linnas. Napa artinya? Orang beriman itu dilajari bapandir lawan siapa aja. Orang jahat kah, orang kafir kah? Baik terus. Nah kayak itu tuh pelajaran tuh karena orang-orang baik tadinya akan keluar baik-baik terus lawan siapapun. Nah ini pelajarannya guys kita. Salah satu nang besar di sisi Allah juga tuh lah walaupun yang tadi ini secara umum nang banyak juga karena muntung kita tanpa sadar itu adalah nang disebut dengan ra'sul dzunub, kepala daripada segala dosa, yaitu al-kadzib, dusta. Nah, jadi sudah talanjur takaramput tadi itu menyesal. Nah, maka aku tadi bakar ramput itu kawala kita membulikakan kata kawala lagi membulikakan kata-kata sama tuh jadi jaga itu gonal bener. Nah, nang biasa bakar rambut nah itu sepertiga munafik ada di awak kita. Bahkan ini kepalanya seluruh dosa-dosa dimuntung itu kepalanya dusta. Seluruh tadi kan pembicaraan kita kayak ini. Seluruh anggota 7 itu kepalanya lidah. Seluruh dosa di lidah itu kepalanya dusta. Itu pelang. Jadi tahu ilmunya ini nah insyaallah kita kawat mau obati nah. Tahu dari sini dulu. Jadi nang pamulaan karamput sampai. Jangan lagi bakar rambut lawan laki. Habis benar abahnya duit aja. Padahal disimpannya sudah di utang. Utang nang ada bau ong. Aku hendak kakapuh abahnya nah liatin aja. Nah puang ya. Kada usah bakar rambut bapak ada aja. Tambah ya kan Bang abahnya. Nah kayak itu aja tuh ada aja Bang. Kada usah bakar rambut kada usah. Atau anak juga hendak minta duit nah habis benar nah ambil ipoknya nanti aja. Padahal disimpannya di kantong belakang. Nya kisahnya salawarnya pak kantong. Tuh inta lawan abah ikam cerita. Jadi nang abah, nah dompet abah puang, padahal di sesala kopiah nyebut. Mau aja anak kayak apa abah ulun nak, maka hendak bayaran dia menyumbang ada kawan kebakaran jangan anak udah karamputnya anak juga artinya.
Artinya sarumahan rambut. Ada orang bertakut lawan Nabi lah. Nabi aja ini kisah orang nih ketika Nabi itu memadahkan gini, artinya jangan menggawi ini, jangan menggawi ini, jangan menggawi ini gitu tuh lah. Jadi ujar sahabat nyalanya sahabat ini lugu istilahnya tuh lah. Nya mulai halo sudah Islam kayak itu nabai ikun orangnya. Apa bisa wahai Rasulullah pian tuh artinya di Quran atau pian memadahkan kada boleh berzina, kada boleh mencuntan ya Allah, jangan minum minuman keras. Apa mungkin wahai Rasulullah orang beriman itu minum minuman keras? Akun lah orang beriman minuman keras. Nya bingungnya orang bersih nih. Masa bisa? Jadi Nabi bisa aja. Artinya nangaran manusia bisa aja terganya, bisa aja orang beriman tuh minum minuman keras tapi selamanya bujur berimannya kena bertobat. Bisalah wahai Rasulullah orang beriman tuh berzina. Bisa aja Nabi boleh jadi inya nafsunya apa ngarannya menggelincirakan inya menjerumusannya kada tahannya ma'arid lalu nya tagawi berzina tapi kayaknya bertobat asal bujurnya beriman. Maulah Rasulullah orang macam-macam ditakuninya bisa aja Nabi bisa boleh jadi tetapi kayaknya bertobat. Iman itulah yang akan menyadarkannya menimbulkan sesal bertobat. Lalu ini yang terakhir ini yang penting perhatikan. Bisalah Rasulullah orang beriman itu berdusta. Mungkinlah wahai Rasulullah orang beriman berdusta. Ujar Nabi, la, kada mungkin. Innama yaftaril kadzibal ladzina la yu'minun. Hanya saja orang nang ma'ada akan dusta itu adalah orang nang kada beriman. Coba perhatikan. Nang lain pada Nabi bisa aja Nabi bisa tapi kenanya bertobat bisa aja Nabi bisa tapi kenanya bertobat. Kalau dusta bang Nabi kada aja Nabi orang beriman kada berdusta. Orang itu orang kafir itu kada mengada-ada akan dusta kecuali orang nang kada beriman. Itu Quran nang dibaca Nabi la innama yaftaril kadzibal ladzina la yu'minun itu ayat Quran. Jadi makanya Nabi itu kada biasa bakar rambut seumur hidup. Sahabat-sahabat pun imbas sudah masuk Islam kada ada bakar rambut. Orang Islam, orang beriman terkenal kada mau berdusta. Itu dikenal sudah. Jadi ketika ada orang Islam wayah ini pina pangarampot benar nih hati-hati nih kada lakas bertobat. Amun kada lakas bertobat itu sepertiga munafik dan sepertiga ini nang pertama. Idza hadasa kadzaba itu nang kedua idza wa'ada akhlafa nang ketiga idza tumina khana tu manggiring itu awaknya lawan buntutnya kepalanya sudah ada di tangannya manggiring aja matinya kada beriman jagarnya naudzubillah. Orang Islam kada mau bakar rambut sampai orang kafir tuh percaya orang kafir yang orang Islamnya kada mau bakar rambut jadinya orang kafir tuh mengaku ya mun kami kada apa-apa bakar rambut. Imbah Nabi hijrah itulah ini kan insyaallah sampai kisahnya nih lah. Ini kan belum hijrah lagi nah cuma karena ada hubungannya nih ulun dahulu akan sedikit kisahnya supaya jadi syahid artinya nih jadi bukti pelajaran kita hari ini. Ketika Nabi sudah hijrah ke Madinah telah lalu ada orang Madinah, orang Ansar itu umrah ke Mekah. Lalunya ketika tawaf itu taimbai lawan Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf ini ia majikannya Sayyidina Bilal nang manyiksa Bilal mandoki batu tuh Umayyah bin Khalaf ngaranna lah. Waktu itunya taimbai tawaf. Lalu biasalah kayak kita taimbai tawaf nih bahnu betakon lawan nang dia nanya sama mengerti Bang. Ada kita sunyi aja ya Allah. Orang sini orang Arab, sini orang India, bahasa Arab kada bisa, bahasa India kada bisa. Jadi sunyi aja kita nah. Ada ini betakon jakal kita ikam orang mulai mana ya mana hanya puga melihat nih saya Umayyah nah. Lalu orang Madinah ya. Oh berarti Nabi Muhammad pindah kasih tahu dan aku sudah beriman jadi nang ini nah macam-macam balaluan macam-macam sarik nih umumnya nah tahu orang beriman sekalinya sahabat Nabi nanti nah jakanya tahu bukan kafir juga ada bapaknya waktu itu berataan orang aja umrah haji itu syariat mulai bahari kayak itu tak jangan beriman nang kada. Nah, ketika ini sudah tahu bahwa ini masuk Islam sudah balaluan aja kata-katanya nang kasar-kasar tadi lawan orang beriman yang mencaci maki Rasulullah mencaci maki orang Islam termasuk lawan ini tadi lalu tahwal sambil tawaf tahwal lalu nang ini betakon ikam siapa artinya tahu maka menyambati benar lalu pada aku Umayyah bin Khalaf ini aku tokoh Quraisy ay ujar ini nah ini ujar si napa ngarannya si Ansar ini tadi nah oh ikam kan dengaran Umayyah bin Khalaf ikam ni cagar mati kena terbunuh. Wah dari mana ikam tahu aja ujar rumahnya Rasulullah memadahkan.
langsung percaya. Kenapa malah langsung percaya? Percaya bahwa ini orang Islam kada mungkin bakal ramput. Memadahkan dari Nabi kada mungkin bakal ramput. Langsung berubah itu Umayyah pucat, menggetar awaknya, dan tahulah sambungannya, takameh di situ-situ juga. Ini bujuran bacaannya gitu, pucat, menggetar awaknya, kada kawal lagi manuntungakan tawaf. Lalu ditakuni orang, kenapa maka ikam baya mendengar berita itu belum tentu bujur. Aku ini sudah lawas, kita hidup lawan Muhammad itu 50 tahun nya, 52 tahun hidup sama-sama kita di Mekah. Biasalah kita mendengar inya berdusta. Kayak itu tak. Jadi makanya ketika ada seruan daripada Abu Jahal untuk berperang menyerang Madinah, ngarannya perang Badar, itu Umayyah bin Khalaf pura-pura sakit. Aku kada kawa umpat ujar Umayyah, aku garing bener kada kawa. Bepanau kan apakah garing alasan? Pokoknya dicari-carilah alasan gitu tanang kada kawa. Takutan itu tadi karena aku kada pernah mendengar Nabi Muhammad berdusta, dan itu sifat itu diajarakannya lawan sahabatnya. Bilangnya sahabatnya berucap, itu pasti bujur. Dan itu terbukti beberapa kali kisah atau kayaknya insyaallah atau menyambung kisah atau kayaknya ketahuan tuh kayak ini sifat Nabi, ini sahabat Nabi, itu salah satunya yang paling menonjol kada pernah dusta. Ada wani mah ada namun kada fakta bujur dulu tah nyar diucapkan, itu pun karena dipilih nang bujur tadi nang anggaran jadi dosa kada hendak juga seperti gibah. Cuman nang ngaran Abu Jahal ini raja napakah raja utak tapi nanggesan nang kada baik lah di ngarannya, pada pintar caranya bahasa kita tah. Lalu membawa padupaan entah. Nang sudah ada garuknya ya Allah, dia membawa ke rumah Umayyah, menaruh Umayyah kada tulak alasannya garing. Bawakan garuk lalu dikibur-kiburakan sampai mau ungkap jaka gamis Umayyah dimasukkan ke dalam gitu. Itu kebiasaan bibinian Arab gitu nya katu cuma lupa kayak itu, tapi bibinian tuh kelakuan bibinian Arab tuh, bahkan barunya tadi baru mengungkapkan dianuakan supaya haram maksudnya tah. Itu orang Arab bagus saya juga tuh bibinian kayak itu, tak ada apa-apa. Orang Arab kayak itu tah. Jadi itu menyindir, artinya kamne wahai Umayyah kada lalakian bibinian. Jadi aku bawakan garuk. Di situlah nong tersinggung Umayyah tadi, ya nang kada ingat lagi katakotanan itu, lalu umpat tulak perang. Jakanya kada dipanas-panasi Abu Jahal, salajur kada tulak. Dan memang bujur kena terbunuh ya kisahnya oleh Sayyidina Bilal itu kena di situ. Di tengah perjalanan itulah pulangnya di dalam satu riwayat itu nang manapun itu siapa ngarannya itu Urwah bin Mas'ud As-Saqafi ada nang menyebutkan itu nang betakon Hakim bin Huzam sudah ada ulun kisahkan, yaitu seseorang yang membawakan makanan waktu Nabi kita diboikot ada lelah jalan kemanakan situ Khadijah. Itu nang sambil berjalan ini ketika menuju Madinah itu berduaan lawan Abu Jahal, wahai Abu Jahal, aku bersumpah demi Allah aku hendak betakun nang bujur. Lawan nikam jawab dengan jujur. Sabujurannya Muhammad ini bujurah salah lah. Kita nih hendak memeranginya nih. Ini memang pantas diperangi kah? Jaka bisa kita bujur inya kah? Bujur kita kah? Ujar Abu Jahal, jakanya ikam nih kada meminta dengan nama Allah. Aku ada hendak menjawab pertanyaan ikam, tapi karena ikam meminta dengan nama Allah, maka aku madahan cuma ini gesan ikam aja beritanya nih. Ini kayaknya tersebar karena Hakim bin Huzam itu masuk Islam, jadi tahu kisahnya. Muhammad itu dasar bujur. Inya sesama kita aja, kalau kita nih 52 tahun tak kumpul lawan inya bapandir berita nang di dunia nya jarnya si anu tadi kayak ini, si anu kayak ini, si anu bapak dah ini kada pernah nya berdusta. Bagaimana mungkin beraninya berdusta dengan kabar nang datang di langit lawan Allah atas nama malaikat, atas nama sesama manusia aja sama nang lawan nang kafir nang nyata jahat nya kada mau ada. Masa ketika inya bapak dah dapat malaikat dari malaikat Jibril, dapat dari Allah Taala, maka ada. Jadi berarti bujur inyalah pada kita nang salah lah. Bujur Abu Jahal. Enggak itu. Kenapa maka kita tarusakan aja? Jakanya tahunya nang bujur. Nih sebelum perang Badar nih sambil berjalan menuju Madinah, menuju Badar. Badar itu sasalah Makkah lawan Madinah. Ya kalau bahasa guru kayak itu aja karingkasannya sih talanjut takarasi sudah aja ya kayak itu aja bahasa guru tuh.
Kan itu pengakuan supaya ini kita kesadaran ini kita tanamakan pulang. Orang Islam itu kada mau bakar ramput. Maka itu tah. Ini nang penting tadi tah. Lawan laki, lawan bini sama aja juga tadi tuh lah. Anak lawan kuitan lawan anak sama aja dah. Nya lawan siapapun, lawan kakawanan. Bila sudah keluar karena kau membulikakan lagi, kata-katanya kalau lah, kawal lah, kata-kata dibulikakan, ada kawal. Maka sesalnya aja lagi nang tersisa tuh. Apa dah? Wa ta'ala juhrin sadirin ya khuruju min saurun azim faja'ala sauru yuridu ayyarji min haitsu kharaj. Menginginkan itu saur tadi apa sapi ataupun kerbau ayyarji bahwa dia kembali min haitsu kharaja dari mana dia keluar fala yastati'u. Faqala ma hadha yajri qala hadha rajul min ummatik yatakallamu bil kalimatil azimah. Ini adalah seorang laki-laki daripada umat engkau, dia berkata dengan kata-kata yang besar sumayan dam. Dan kemudian dia menyesal. Alaiha atasnya fala yastati'u ayyaruddaha, maka dia tiada mampu untuk mengembalikannya. Nah sampai situ aja itulah. Wa bainama huwa yasiru ifda'ahu da'in. Ini ada mau ulangi